agad as cidiúlam an seomra a bhaiste a Buaille. Tá mé ag dul de seo le tamó fada, agus níl sé lá dheanta go fóil. Ní hiaglam an troscan eiles deachar an dóid ceart. Fiberbí, cadíon tuisí na Buaille agus an troscan. Higlinn pleanaí anú solidosíon muid. Tá sí? Higlinn rudí a thuas le Foghlaimach cé fada agus a taisid. Úsáidíonn muid éanaid éagsúla cosal le méadair, ceintiméadair agus milliméadair le rudí a thuas. Brahan an éanaid a úsáidíonn muid ar bhéid na rudaí atá le tuas. Sin a lán tá sí. Ó, tá sé cosal am a cart Buaille. Hiaglam tuas cé ó hard as a tá mé? Arc. Tá mé nóthas a dá ceintiméadair. Ó, feicim! Le dú feiceil cé hard as a tomise. Ó, tá tú 120 a dá ceintiméadair. Tá tú bhád níos arde na mise. Higann tú an sé. Mai go leor. An rud is fearr le tús a chur leis na rudaí móra agus na Buaille a thuas. Is féidir le iad a thuas leis an tape thuas seo. Mai go leor. Sin an leapa, an deasc agus an shelflóir. Tá an leapa gabhéidir. Mai go leor. Tá seomra 3 méadair ar leithead agus 4 méadair ar rad. Tá leabaí 2 méadair, tá shelflóir 1.5 méadair agus tá deasc 1 méadair a bhain ar rad. Sílim gur chóirúin an leapa a chur ag an bhála seo agus an shelf agus an deasc ag an cheanella. Lean ionta, ar railinn. Fiú, tá waithir sin, go déan chiad rud eile. Tá mé ag deanú gur chóirúin tosaí ag chur rudaí ar an shelf, a cad ba cheart dúin a chur cáthait. Well, cén fá nach ngeanamid na shelfan á thuas. Le go mé sogín cé mór sa taisid, agus go déas féidir a chur ga cean acu. Sílam gur cuair ceintiméadair a úsáid. Cé an rud ag ceintiméadair? Níl a gceist le méadair ach a lán ceintiméadair churtha le chéile. Tá méadair a bhain mar an ggéarna le 100 ceintiméadair. Mar sin, le rudaí níos lú, ba bhaithlann ceintiméadair a úsáid, agus é a thuas le rialóir. Mai go leor, le dú feiceil. Tá 30 centiméadair ar shelf amháin, tá 5 centiméadair is fí ar an chéad ceanella, agus tá 20 centiméadair ar an cean dearna. Le dú tríal a bhainteás. Carcalóir, tá an leabhar seo 20 a dá centiméadair. Hiaglinn é seo a chur ar an shelf sa lár mar sin. Tá an teidí seo 20 a 7 centiméadair. Ba chóir dó dul ar an shelf ag an 1. Agus níl an trocail seo ach 2 centiméadair ar arde. Hiag leis dul ar an shelf ag an mór. Nes tegann tú é. Níl le deanú a gine nes, ach sinna dheanú don chodéile den stuff seo agus béimiid bagnach tríchnithe. Sin an cean dearnach. Bhfuil muid críchnithe? Bagnach, ach bhhailm rinch post ar a chrocu. Cén screw ba chóirú a úsáid? Well, le rudaí bag a buidethe a thuas, úsáidíonn muid milliméadair. Ach ar a líntí bag a seo. Is milliméadair iad, agus tá 10 milliméadair in ngach centiméadair. Feicim. Bhhailm é a cruthaí ar thaobh na shelf. Dean hí muid tuas. Tá an screw seo 10 milliméadair, tá an cean seo 20 milliméadair, agus is sé trús na shelf 50 milliméadair. Mar sin, is sé an screw 10 milliméadair an cean is fearr. Smuoinú mai. Cé ruas aige go deocha le rudaí a bheith bag buideach sin. Gur míle mai agad as de hidialig. Tá cuma intar me seomra inis, agus dóla mé a lán faoi thuas. An bhecinn tú? Wow! Níl tú ga centiméadair is nócha. Dás tú? Ó! Beidir má lena mar am ag tos. Bé mé níos arde na tosa ribh bhád.